problema. Ibagam tadi ka madagdag sila, di ka pukawen tinamnama. Tapno saan ka nga marigatan, naglawat yung bunga pagpusipusan. Nawaya nga pagpasyara, kayo nga nagado. Isuda di ka badang mo. Agbyag nga agdaan di problema, kasakulan ti anos kempigsa. Kini kararag tulong ti Diyos Ama, ilaban mo ti gusto nga riknam kinpanunod mo. Papigsaen ti pamatim, tapno sika ti naswertian na parswa nga mansagra. Ti umiso nga ayat ti tuy daga, kayam dayta ti biyag awaning posible numadamdaman. Awan daytan problema masukatan iti grasya, ken namnaman tapno agbyag nga natalna. Kayam daytan tibiyag ket awaning posible umadamdaman. Awan daytan problema masukatan iti grasya, ken namnaman tapno agbyag